Ajimung kereni bisingo fano kamini lukurok palkhe JCB malkhung naharoi kamini lama hamyarok no snamlai manukjakha hafang tongaibo korei hai tiprasak kamirogo naikolia kahamkhe naijagya hafang tongaibo hafang korei hai abo haikhaino nukjakha chini mangpliwo koktuma wngkha jompuijala RD Block by Khobjak Gary Chandra kami tam bobo hai nongni je kamini je laharok hamya mani tam bobo hai jingjalung kha kisa saikina lu punya no ani nong khani hambai ro media pa sung no no phai yam hai kisini sung sung man bagai sini o lama ni problem ka kai jeng 100 परिवार tongo tai jeng o lama tui nasa ja bazar khoja tai school tongo otikina jeng wati pantai choi lema tongo tai aban bisingo jeng personal snam lake kisa cost ni bagai gabon ni bagai jeng konyam jungo sarkarong ni jara sarkar asuk tongai rong jeng konyam jungo borok chino lama no jeng je wakhman ni jara tipano tai परिवार आं किसा करे थागोन ना ते परिवार 100 परिवार tongo chino ro lama kata o lama no kisa snam rena bagai jeng sarkar rong thani koyuta no para mu hota mo para ni mu ka chino mo Giri Chandra para tai para panchayat ka chino mo sakongma blok ka chini jompui RD Block main rasta ba gana no main rasta gana se jeng lama rok snam re jagya chini khub kosto o tongo ta o lama biango pai bo jaga hati noroksa chino lama yang mo yang thaka ka jompui jala kasanai yang thaka ka jeng yang ma ke para bisin tege habu yang sor bazar sau o lama je hamyang tongmani bisi busuk rok kha norok himima tongmani o lama balok hamo sipem सरकार से 35 बছর চাই থাকা অবন বিসিকো ন লামা খাইজাংমান emne norok ni kami rogo rok suk rok khangke hai ke ba chirai khunai rok pori nai rok tong rung nok rogo o lama ti mang dalai lektong e o lama ti malayo rok suk dukung khangka ta jeng wai rok balai ma thangota kuno ambulance gari rok phanyani kuno sepchap kere enke fire service rok phanyani klai khangke boba hayeng phaiya ta phai maya enke nang tabo haste hapang nang tam ko kstano ni musu haste hapang abon ko kasar musu go jeng taisa lama slamai idro bonani chini lama no suida khair kangka jeng asang hamja gota nini sinimong am sinimong ka bisrani de bama no joji no